Parlamentu Nasionál Timor-Leste buka apoiu ASEAN nian ba dezenvolvimentu parlamentár. Hafoin hasoru malu ho Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Malázia segunda ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, iha reuniaun ne'e Parlamentu Nasionál Timor-Leste buka apoiu kontinuasaun ASEAN nian, hodi hametin kapasidade deputadu sira-nian liuliu iha língua, antes no depois Timor-Leste sai membru plenu ASEAN iha tinan ne'e. Ohin ha'u espresa ha'u-nia preokupasaun liga ho rekursus umanus. Ne'ebé ita sei presiza apoiu husi nasoens ASEAN ninian ne'ebé hetan ona full member. Atu fó apoiu ita não antes da adesão date, maibé depois da adesão. I ha'u mós hato'o katak dezafius oinsá ita bele transforma sai oportunidade ba Timor-Leste atu hetan benefísiu, não só as duas partes, mas também benefísiu ba povu Timor-Leste tomak. Ida-ne'e mak importante. Katak deputadu sira mós tenke iha formasaun. Ohin ha'u husu ona, hanesan ohin señór senadór, onorável senadór hatete katak, tanba língua sai meiu ida para ita atu bele entende di'ak liu, ha'u mós husu para ke Sekretariat ASEAN nian bele halo formasaun ba deputadu sira ho Indonézia, Malázia, Timor-Leste hamutuk. Tanba ita entende malu ho língua Malayu ou bahasa Indonesia. Nune'e Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Malázia mós konkorda no hato'o nia kompromisu atu apoiu Timor-Leste, liuliu iha rekursus umanus Parlamentu nian. Parte Malázia mós deklara, ho inisiativa ne'e buka la'ós de'it atu hametin kapasidade parlamentár sira, maibé mós atu hasa'e kolaborasaun entre Timor-Leste hodi promove dezenvolvimentu. Membina kapasiti sumber manusia Parlimen Timor-Leste. Mungkin Parlimen Timor-Leste boleh menghantar wakil untuk menjalani latihan di Malaysia untuk mempertingkatkan lagi pengurusan parlimen, untuk mempertingkatkan lagi peranan parlimen untuk diterangkan kepada rakyat Timor-Leste. Pentingnya demokrasi dipertahankan dan juga diperkukuhkan dalam dunia yang semakin bergelora yang ada sekarang ini. Timor-Leste nia adezaun tomak ba ASEAN sei formaliza iha tinan 2025, hafoin dékada ida nu'udar observadór, Timor-Leste kompleta ona kritériu sira ne'ebé hatuur iha roteiru integrasaun ne'ebé kobre área sira hanesan polítika esterna, ekonomia, seguransa rejionál no konektividade institusionál. Adriano Verdial, Celina Lopes, GMN.